pencucian tadi. Mengut deh, gagal dia mengut. Adaan kulit. Ada saya. Iyalah, iyalah. Itu langsung dari celor. Jai, jai. Wah, itu. Mantap. Jangan pakai kursi, dak lemak ni. Nah, itulah sudah. Kursi. Berapa paket, Marsa? Empat paket, eh? Oke, ya. Oke. Iya. Kotor, oi. Yuk, ayo.